কাজকর্ম যারা কাজ করেছিলেন, মহারাজা যারা ছিলেন, বিশেষ করে বীর বিক্রম কিশোর মানিক্যের মধ্যে অন্যতম। এই কারণে ওনাকে আমরা স্মরণ করার জন্য এটা করেছি। তো আগামী দিনও আমি বলবো, আজকে এই শ্মশানে এসে আমারও কিছুটা মনে হয়েছে যে এটা সংস্কার করা অতিরিক্ত প্রয়োজন। আমরা অলরেডি আগরতলা পৌর নিগমের পক্ষ থেকে এটা একটা রাজন্য স্মৃতি বিজড়িত, বলবো হেরিটেজ একটা জায়গা। এটা মানুষ যখন সমস্ত রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্ত থেকে আগরতলা আসেন, কিংবা বিদেশি পর্যটকরা কিংবা বিভিন্ন দেশে বিভিন্ন প্রদেশ থেকে আসেন, তখন কিন্তু এই মহারাজির এই একটা মানুষের কৌতূহল থাকে যে তাদের কোথাও দাহ করা হতো, কোথায় তাদের ব্যবস্থাপনা করা হতো। তো আমরাও চাইছি যে এটা যেহেতু একটা হেরিটেজ বিষয়, এটাকে আমরা রক্ষা করার সতর্ক দায়িত্ব আমাদেরও। তো আমরা যারা এখানে পরিচালনা করেন তাদের সঙ্গে মিলে আগরতলা পৌর নিগম আমরা হাতে কাজ নিয়েছি। আমরা ওই রাস্তাটাও সংস্কার করার জন্য হেফাজত কমিটির লোকজন আছে। আমরা ইতিমধ্যেই কাজ শুরু করে দেবো। অলরেডি কাজ শুরু হয়েছিল, যাদেরকে দায়িত্ব দিয়েছি তারা হয়তো ঠিকমতো করতে পারেননি। তো আমরা চেষ্টা করবো যে আগামী 6 মাসের মধ্যে যাতে শ্মশানটাকে একটু সুন্দর করে দেওয়া যায়, যাতে মানুষ এখানে শুধু দাহ কার্যের জন্য আসবে না, দেখার জন্য আসবে, জানার জন্য আসবে। এখানে অনেক কিছু ফলক লাগানো হবে, অনেক ইতিহাসকে তুলে ধরা হবে, মানুষ জানতে পারবে যে মহারাজাদের কত অবদান ছিল এ রাজ্য এবং এই শহর তৈরি করার জন্য। Chini bubagra Bir Bikram Manikyani je tini thwimani sal, o thwimani salo chwng tini chini bubagrani je simalwng Bortola phai chwng bini simalwngo phai chwng bole bono khulumlaikha, bono surilaikha. Chini bubagra wngkha chini borom, chini dophani mukumu bebak chini sinimung. Chini bubagra chwng tini bini thwimani salo muitu khlai bini simalwngo phai chwng bole bono khulumkha jahate bini ashirbad bai chini dopharok hamjathung, kwmajak huijak kothoma tongma bebak tikhlaijak bubagrani bisingtwi chini dopharok sinijakthung, bubagrani hamari bai chini Tiprasani dopha hamkrai phaithung hinwi chwng bini simalwngo phai suri. Oro to bisi brum chwng, bisi brum brum nukha, mane kuno poriborton wngya. Omo hai poriborton khaiya ba haste haphang khaiya ba ADC haphang rok phano khainani omo hai porikolpona tei tong. Chwng ADC to chwng already chwng chini bubagrani je statue no mangthong no chwng kwrwng kwrwng thai chwng swnamwi chwng muituni thong swnamwi chwng swnamwi tongo, tabuk continue khlai tongo. Phiya ba o je area o, omo jehetu mayor ni under kwlai ba thai o jaga o mayor phaikhe bo bai kok salaikha, bono chwng saka je omo to chini kaisa sinimung, obo kaisa chini borom, o simalwng no dakti dakti no clean khlaiwi jahate naithok khlai swnamjakna wngthung hinwi bono saka, bo saka already sanction wngjak, obo dakti dakti no swnamjak hinwi bo kok rwkha. Phiya ba chini obo chini belai borom rijaknai chini o thai, chini bubagrani simalwng kusung kusung je chini bubagrani borom, obono chwng dakti dakti no khlaina wngthung hinwi mayor no bo chwng saka. Bo khe tamo kok? Bo saka already sanction wngjak, bwskang dakti no khlainai hinwi bo saka. He, abo khub nangkukmani manwi chini dophani bagwi. Tamo hwnba omo twi hai chini je o Tripura no chwng je tamo oro bwchai kok sai tongmani jaga. Oro khe raja rok, oro khe chini a raja ni bisingo chini paithak je raja hwnwi chwng Manikya Bahadur. Bo tam sanai bo Tripura ni joto ni se raja ni bising joto ni se bono hwn chwng bono architecture bubagra bo hwnwi chwng. Bono bo shilpokar, rupokar. Tripura ni bagwi onek kisu bo, chini Tripura hani bagwi onek kisu khlai tongo. Emon ki abo laga salanga bo Tiprasa rok norok nok ganti nok kinani kinani jaga rok bo norok mwktwi kai chalai di. Abo thamani karon no kha ba. A manwi rok singkai khe chwng bagan thang nai man. Abdi hai kok salang je bubagra tini bini o simalwng no chwng bini mang bo chwng thwi khoro. Hai chwng oro tini bono suri laio, palon khlaio. Khaina dorkar. Tai kaisa kok sana muchungo, tangwi khaina dorkar hwnba chini borok rok. O hani bwsarok, chini bubagrani bwsarok, jati gosti rok. Borok tamo wngkha, lachimai chwngcha kok obo. Kichu din age chini Biswakobi Rabindranath Thakur ni jonmodin thangkha 25 Boisago. Ekta school o ani program tongma nagar thangkha. Thangwi nugwi kha borok sudu Rabindranath Thakur ni simi borok kobita hai khe salai, bini sombonde, bini je jiboni kahini rok salai kha. Kintu ang abono proshno khaikha master rokno, chhatro rokno khailiya je Rabindranath Thakur ni sombonde borok saima khe chini dophani borok rok bwsarok, borok chini je chini ha bubagra rokni sombonde borok tamo saiman maya. Tangwi chwng aboni khaina rwna ba, bono chwng muitu khaina nangnai. Je chini bubagra, ha bubagra, je paithak raja, Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Bo buphuru raja khe, buphuru thwikha, tamo khailangkha bo, saboni bising bagwi tamo khaikha. Aborok norok saida man, manya. Tamo bo hwnkhe. Obo twi aboni bagwino, obo twi hai samungno khai chwng chini dophano, chini thinangni cherokno chwng kwrwng tongna nangnai. Itihas no chwng narwkna nangnai. Itihas se chini jotoni se asol. Obono chwng phano tongna nangnai. Aboni bagwino tini oro je bini simalwngo phaiwi chwng obtike khum bok laikha, shraddha laikha, mal wngkor laikha. Karon hwnba obtike khaiya porjonto chwng, nwng ang nono sana naio tei kisa. O yasio chwng pasta yasi soman nukya na. Kintu bo buphuru soman wngnai. Chwng jokhon no tongo, chwng jokhon bokhorok nuaio, aphuru chwng soman wngmanai. Karon chwng dophao bo kebo kotor wngkha, lekha pora khai bo ang kotor hai mili leng tong laikha. Jokhon bo milina nangnai, no tongphuru, o yasi no haikhe jokhon man aphuru khe soman wngthung nai. Haikhe soman wngthung do. Chini dophao bo chwng jotono soman wng phaina nang. Ese chwng chini dophani kwrwngno chwng narwk maliya tei. Narwkna nangnai, khaina nangnai. Aboni bagwi chwng tini oro phai khum rwi chwng bono khulumung jano. Acha sir, ta kaisa, jehetu achaimani salo khe kwbangma thaiyano palnai, thwimani dino hwnkhe para para rok omo hai ba kisa misa phano palainani amo hai nwng nangjak, omo hai uansuk. Khaimang hai to kaham abo, karon jani jani kok ta sriti tongthok le. Hukumu mukumu chwng phaiya diba. O mukumu no chwng narwkna nangnai, cherokno chwng phwrwng tongna nangnai. Sudu cherai simi ya. Tabuk chini maximum borok chini okra rok laga se sai saiya. Chini bubagra sabo tam khaina gabo abo sai saiya. Omo khe chwng obtwi onusthan phaiwi, obtwi panda rok phaiwi chwng khai kwlangna nangnai, chwng piherwi rwna nangnai. Abo daitto nongni media ni madhyamo daitto tongna nangnai. Chini joto ni sabo chwng chaitokna nangnai, joto mili chwng khaina nangnai. Abo chini obtwi.